aprang si ke media korte tum phana churulo nilitum ke phateng pen nang litum ke wang pot si josemet nilitum 17 nong sucheng henta constituency long pen nilitum ke peklang ji la pen pini press meet tangi nang ko alam te ke la puelo patumi hejong Karbeng Long Mas Council pen tim Karbeng Long pen dak Balijuri 17 nong sucheng henta constituency along Balijuri po along latum interaction program bilu halabang so mai long CM kaneng ji ithe thimia lang the nilitum ningkang samse joini si pini nilitum press mit phanang kokla pini pesal siatuk alang tuk je political like ratban ke thanta wa joine pet nang hai tunune jaramat je CM hem hala dili phuki kim kang hem me kai chok la hinoma solution du ji don male tuk ke bai chok takali don male tuk isi si pena video dola hala ta ke kai beke pesal siatuk kedam tang la West Karbeng Long tuliram rong hang hem mate litum Karbeng Long ACM ahem mekichu labang sobut hakke specific mate EPSLC phansi jong hep tumi lam keneng ji asi labang kenil tum dojo ni piloma polo tangte nangli EPSLC phan ka phere joini si tumi lason keneng ji EPSLC phan ka phere joini si nangli tum la rat phan ka paluja kher si nangli tum nangli tumi keneng ji lasi labang keneng ji dari athe hal organizer tum phana nangli tum chini EPSLC tum gali nilitum EPSLC tum inut bahini du stame EPSLC am men pen kele hadak dun kali song chipu bepin pen khai po men pen doron chipu bepin pen se hala daka chingrum ilitum karbi po men pen se hala daka chingrum pena sinilitum phanang jong ket ke la ke nangli chok chebi nonglo lagi asi nangli non nilitum along ningjelo sitame monon kewang jiar ni kapre kadim nangli tum ningji dari athe jong sineng ji polo tangte mo hala organizer tum sinang litum panang otpo athe hala dake APSLC tumle organize kali Congress tumle organize kali komane BJP tumle organize kali sitamela dake karbi pua vi akamatha akampen sela dake ke claim pina pot apen hadake APSLC tum tadolo Congress tadolo BJP nali tum parti me thanga tum tadolo lahai ke lasi cipure nang le lahai bangke la pen hini bangke nilitum APSLC atum pen bang pharo hini pu 17 nong so cheng henta pen ke join dun pu lahai ke chubai tapati nang litum BJP atum si patai hini mini patai thom ha konan ne ha rong so phanwan po de nang tum pini APSLC simandra BJP a phutup chiku dun tha nang litum phan pharo pho surisi pharo hini pharo thom nang rong krai po pupo bai po nang litum lason se claim lasi APSLC tum phan kaparem ji phan ganang litum claim ulotan litum APSLC tum ke ki rem ji gali ki hailo bilo pulotang te aprang akar bi tum son gali lo nong ke kar bi tum reset lo ha inglonger lo ke do atok no kar bi tum stame reset lo alang litum phanang litum un anle pusitame alang litum ke nang litum lo nang idun ke nang litum sikit her ke hem so pipe oronodi pipe job card bipe pukit her ke hap pen ajoini sinang litum long nang dun cho la chematano lapen longle apata ki joy ki pike nang litum mandat lang pusinang litumi keneng ji ta longle apata ki joy ki ron ke nilitum karjulong aji ding pilo ning kan pho thro ka prang pen lodak 17 nong sucheng henta constituency ke nogong district pen boldar khala nogong pen Karbeng Long a hoy tum phana bangke ma ake joy lok ji pota ke ron adon dampo mondol tum longlip ahem arjurpo nangli pota doma ave lang pota nang bonai biponte longlip punampo nangli pina de pota nang sienai pu pota sienam lok konvert poisa sikai sita alang litum ene lasoyone si border lom nang litum dam thai litum Karbeng Long leke chetta bilu lasi konun bomlo Karbeng Long le konun bomlo sucheng henta nangli nona mata kososi Karbeng Long pen nogong district hoy ma nangli tum no ana pun pelang hek thelang nang litum lai bang chali tha nitum hananga bokoret bang heri lake kam suli lelo lasi longle ta ki apota Karbi tum kabe dera joini ke pilo polotang te bota chiri silong se ko anlo suri thong kep din suri thong kep an mane longle pota sislam di phane li Karbi tum le dak pen fuluni ki dai phanda bahara ave anle koson se potas islam thekpo lasila pusi dorap thing thang lo nangli tum non purthimia ke mang pu longle ron krai longle potaron krai la khe chok cheke longle pota ki ron polotang te mondol um hana rong toino adon toino
komanda long le ko an si long le do ma papun no mu an le anutin phan long le pota pin nang le tum ke khosona ha office long ni lun ha kona diphui ni lun ha nogong ni lun pele nang le tum anutin phan komana ke che ke be phan ni chi ri pharoi si do pote period po man nang le tum la hai ke nang le tum ini ke claim tap nang le tum lai ke la si la hai rara phan ka pamang hua kam ke pini pe nang le tum ton lo son lo la si ni le tum nang le tum phan kachuning rilo la pen nang li bang ke CM polo tang te hai dera phi ke ni le tum nang le tum BJP CM chot kalilu ni le tum APSLC Congress la pen kaprek karbi bate karbi englong ke dorat ana CM ke nang lilu inwera phan isiwera party phan chelang wong ke nang litum claim dari la penang litum yong si party chipa me bete kar biang long development wan non son PGR visa along le chuneng nang li kaneng je 2024 aning kan February tarikin ko ani nili tum jong se election thek thek polo tang te CM ye mana free lamol punang ni tum sinang di sikeneng je lo nali tum notice pidera phi claim loma neng kan silo nang pu claim thek lang non tanang litum lam chak tabare ran velu ke claim thek the kap heri lasi kap heria phone bang hadi nang li CM lopot nang li nong chibitha nang li yong si CM choweri botang te la tuli hala himonto alam ke neng je veri na lapen hala so alam ke arju deri non pen ke pini pen ke nang li metha jakong chi har jak tha nang li karbi phan se chayun chot ke bang khai phan ke hayune nilitum aphan pure nang li ke wang plut hai bang thom ke bang plikep nang toi nang phan RSG pu nang pu thai tame ko man ne hagrama nang li phan ko an ne nang pu nang li ko pi la me thebak boin tek ma kang ton lo de te nang li la me thebak nang yi tek ma nang yi tek te hala sonak tha ji muna chhon dal jola son kar bia khai phan chilang thai ritum kar bia pai mo pa prang nu nai pu lo tang te la si to nilitum la anvet lo nang litum phan ke than oji stame dolang se tame pinian bang ke lan se kang ton karno